Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma lawq. Ngaq tsawrmyanr nar maer-eu arjeuq arca nar bi cae. Nymq-mr ngar yaerdawq khawqnymr-anr jawr nae yaerbof zawluf-eu ardanq bae-eu khof ma lawq. Iqnan ngar ngaq daefzir-anr nae sarkir kamq lar ma lawq. Aernar aqgeujeq garkawv-anr nae sarkir kamq lar ngaq aernar, ngar iqbax pyaeqnya lar-euq garkawv-anr nae sarkir kamq lar ma lawq. Dzeurlaf ngae ngar aqcawq-anr bae iqbax pyaeqnaeq-eu heu-aq, ngaq-anr bae shaqdui dui-eu tiqjeq mir-a lawq. Aernar, aqcawq ngaq-anr ngaq nuima-anr lavnar-eu jirni ghawqmya ghaq jawr-eu mae lawq. Khoer ngar hawkhof ghae nae tiqjawr ghawqshar shar-aer ghae lar nya lawq. Aerkhawf, ngar iqbax maqpyaeq nar, ngaq-anr bae coeqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae lawq. Teumirnae iqnan ngar yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof ya dzaw le-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq nuigaq aqdui-anr arnavni gaq nga laer yasiq nya ngae tiqjawr lawq. Ngar jirni-euq aqcawq-anr bae iqbax ya pyaeqnaeq nga laer ngar heulof-aer siqnya lar ma. Aqjeq mirnae aernar lawq, aqdui iqbax aqcawq-anr maqpyaeqnaeq nar, aqdui-aq ghaqler-eu ghaq maqpyeuf nga laer lawq. Teumirnae ngaq-anr lavcoeq lavnar taq-euq ghawqmya ghaq-anr ngar khawf iqbax pyaeqnaeq nya lar ma lawq. Aernar ngar khawf aqcawq-anr khawf iqbax sharpyaeq peuq lar ma lawq. Teumirnae iqnan ngar Jarlif tiqdeuv yur-awr nae ghaq bimawf mir-a lawq. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 32, Kali-euq lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr, nuima nawqyuni ghae lafkhoer ghawqshaq gaq-awq laer heulof-aer aertaq-euq mae lawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bimawf mir-a lawq. Tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr, tiq ghaq tirghaq iqbax sharpyaeq-awq laer aermawf mir-a lawq. Aqjeq mirnae aernar, nawr iqbax pyaeqnaeq tiqjawr nargawr jirni taqler-awr nae ghaqler-eu ghaq jirni pyeuf-eu mae lawq. Arsaq saq ngae, yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof dzaw le-awq laer yawqghaq navluf-anr kurcawq ma lawq. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq ma.